Hello monai song jotona lamsogo ani Kokborok ST YouTube channel sung tabo kena lenya BA first semester Kokborok major paper 2 ni number mari 12 orani kaisa question te answer na lenya question kungkha Phirogwi phaidi o sunacharan de burma imang nukmani kokno kisa phunukdi bo bihikbai yakar kwlangjakma yagulo bwswk birman mankha phunugwi swidi ide video no paitha jana nai de tabo orani question te answer na na tole porikha na nai naro video no paitha jana de video no like share and subscribe bo khlai ribai de mane ke tabo chengla sinai Phirogwi phaidi koklom no rojabnai wngkha sunacharan de burma bini o rojabmung no simung riwoi naraknai wngkha manmohan de burma o koklom sunacharan de burma bihikbai yakar kwlangjakma ni yagulo kifiloi tubuna bagoi kokthai kwcham khaloi rojabkha abo no karibo bo sekang jirani simi no kokthai khaloi rojabna kwrung hingke chantabo ke tongo khapangni kokno muito khalaite bini bukhago bo bihikno imang nukjao aisukni imang mukhang ongo hinoi poito nangjak sini tipra khodawo aboni bagoi sunacharan bini o imang nukmano khajago bihik bono muito khlai khna hinoi sinai wansukjago langma kobol naijok kwlangjakma gwnangjok bihik salsa diborsa derawo klai khna tei saisung no a dera no katiwoi ma khna khapangni bihikbai thangcha tonglai purubo salsa aisugo imang nukmani a imang hamya nukma no kirijagoi bo apuro maisaya te nunya ongoi tongjakha apuro bihiko no tamoni maisaya tamoni tuinunya hinoi sungkha phiaba imangni kok muthango saka hingai imang holiwo hinoi bo imangni kok salia bo wansukmani imangni kok imango tongnai dai kuboi naya hinoi phiaba sunacharan bini imang nukma kuboi no wngkha abo baina a imang ni kokno sadakha bo apuro imang nukmani bini tolani buwa kakma no abo haikeno sunacharan imang nukmani polimani kokno sadakha hinge जों tabo oro je bini adaibo tongko rojabnai eba sinai bihikbai kagoi kwlangjakmani yagulo bini thinang ni langma haduk joma khayengkha nukhungni joto samung ma khlaya no ma khlaikha samung maya no manma haike ma khlaikha bo abahai jora bo khai khibi kwlangjakha abo sunggai sekang abo sungsarni joto birman tongma haini saikotor jora bo bihikbai tonglaimani kokno belai kheno muito manjawo bini langma wo kosoi kayoi tong kurui tahai te maituk tongthano sorok kurui ungjak a birman manja rokni bisingo kaisa phunukmani wngkha ahai hingke जों tabo amoni rijak abono जों ta koklom phaisa tongbini o koklom no bono rok pore norong tabo jini video pai ko tabo koboni koklom wngkha toksa sayani murani maino sai sidin kati tongo toksa sinia hatia maino sai sidin kati woi tongo chamani gantha ganmani gunda tongjawo danla pinda hani tamsa desni suang ang kaisa jase tongo amai ke bor tabo taibo tongo boni paitha sinai amono sana thangkha gai sakani bini o rojabmung ni bisingtoi bo sanani naikha bini hikbai gai kagoi kwlangjakma ni yagulo birman mani kokno
hingke sini ni video asungno tinani video paithak hingke norok ani o video no hamjak hingke ba subscribe like tei share bo khlai ribadi.